رانا toujours في الحصة رقم 13 تاع واشيه مع الضيف تاعنا دي، وغادي نطرحوا له السؤال le suivant tout simplement. شراه كاين في المطبخ؟ parce que راك في المطبخ، المطبخ هو الاستوديو، الاستوديو دوغا دوغا باش نسموه، اللي تخدم فيه، اللي جاي فيك زيل في وهران. Exactement. شراه كاين في المطبخ؟ شراه الحاجة اللي راهي تطبخ en ce moment؟ اللي دي على بالي بلي راك sur différents projets، ماشي غير راب، وتقد تحكي، ماذا بينا تحكي لنا عليهم. Oui bien sûr. ومن بعد نطرحوا لك واحد السؤال par rapport ال projet تاعك ان شاء الله. بدا لنا ب les projets اللي راك تخدم عليهم autant que compositeur ولا chanteur ولا en featuring، ولا على بالي même des fois تكتب للناس وكاع. Bah pour le moment, bon, كاين من داك دروك راني خدام في الاستوديو تاع دوغا دوغا كيما قلت لي، donc on est partenaires انا وصادق ديموكراتوس. صادق ديموكراتوس نحيوه، oui. Je le salue, je le salue chaleureusement من هذا المنبر، تعجبني هذه الكلمه، من هذا المنبر. واو، ولات موضة هذه، ولات موضه، مشاكل مع فيكس. شغل الاستوديو تاعه فات كان خادمه وكان يخدم فيه الالبوم تاعه وكاع. Après, bon, من داك هو ما راش هنا، il est à l'étranger, il vit au Sénégal désormais, entre le Sénégal و l'Allemagne وكاع. كان الاستوديو كان غير مبلع. انا entre-temps كنت وانتوما amitié قديمه. La première formation officielle اللي كنت فيها WFM. WFM مع صادق، ريد لاليرت، ليل جي، وكان كاين d'autres. On parle d'une amitié de plus d'une dizaine d'années. شغل الموسيقى لمتنا، ومن بعد c'est devenu, ça a évolué autre chose. كي صادق كان يدير R&B، كش نهار غادي نجبدو des archives. كي صادق ديموكراتوس كان يدير R&B. Oui, avec la barbichette. Exactement، يطلق les dreadlocks. من بعد les dossiers خلوهم هذه une autre occasion. فيك صادق، voilà. Donc voilà, ce qui fait راهم يجوا des personnes اللي يبغوا يعمروا، des clients اللي قال يبروغراموا une séance d'enregistrement. Différents styles. Différents styles, نخدموا كاع les styles, donc genre, je bosse avec tout le monde. Donc toute personne qui peut s'offrir une séance studio باش تخدم un projet, je sais pas, un album, un single ولا اناشيد ولا voix off ولا tout ce qui demande حاجة enregistrement, prise de voix, mix, mastering وكاع حاجة قاعد زعما نخدموها dans le studio. D'accord, donc الاستوديو هذا باش نقول لكم ليكم les artistes en herbe اللي راكم طالعين، استوديو راه كاين استوديوهات في وهران de haute qualité, de haut niveau. مرحبا. تقدروا ديروا بزاف صوالح، ماشي هما الصوالح اللي شوية تقال، c'est-à-dire كي نقول تقال زعما البوم ولا au moins EP زعما راه يوجد، que ça soit في الراب ولا في حاجة اخرى. Est-ce qu'il y a des artistes? Si ce n'est pas confidentiel, bien sûr. Non, Ouais, bien sûr. Non, mais c'est pas confidentiel parce que je crois que l'artiste en personne en question l'a déjà déclaré. راك شو راه مقابلني، راك شوف فيه. هذاك السيد. Non, non, j'ai l'immense honneur de bosser sur l'album de Fad avec. Ça fait plaisir. Ça fait Et, plaisir. الحاجة اللي عجبتني تاني c'est que le jour où جا عندي il m'a contacté pour entamer le projet. حاجة اللي عجبتني c'est que انا كي قال لي كيما هكا الاولى، قال لي باغي ندير un album et tout et tout، درت في راسي بلا انا غادي نتبعه. Oui. Mais هو من بعد دار لي طاح، قال لي لا، قال لي غادي نعطيك la carte blanche sur la direction artistique، وانا j'aime bien faire ça. هذيك شغل c'est une casquette parmi les autres casquettes تاع beatmaker, producteur ou ingé son et tout. C'est une casquette اللي تعجبني بزاف، راك فاهم. تعطي le contexte musical, tu habilles. Le but من la direction artistique, en fait, c'est pas ماشي انا تاعي ليا انا، c'est d'amener l'artiste، تجيبه شغل صار لها كيما حاجة mais تعصرها تعطيك l'extrait، تعطيك nectar. Le nectar، راك فاهم، زيتون يعصرو يعطيك زيت زيتون. Ce qui fait l'artiste شغل تعصره، tu l'amènes à يخرج le meilleur de lui-même. Donc ça شغل تكون عنده une vision، تزيد انت la vision تاعك، la vision تولي large encore plus من اللي كانت عنده. Ce qui وكاع هاد الصوالح، le but ultime c'est que le produit fini يكون حاجة de qualité تعجبه هو وتعجبني انا وتعجب le public. C'est un travail collectif ويكون فيه انسجام، كي يكون فيه انسجام وكل واحد يجيب الافكار تاعه. C'est vraiment, c'est شغل collaboration. Même كي quand il m'a demandé ما حسسنيش باللي غادي نجي نخدم له des instrus، نميكسي له، هيا السلام عليكم. Genre c'est vraiment تحسب c'est autant mon album، راك فاهم، c'est une collaboration. Genre les titres كي تحس باللي راه خادمهم، يجي يعطيني قال اليوم راني feeling من هذه، je vais prendre انا هذيك l'énergie، je vais شغل ماتيرياليزيها. Et هذه هي الرشقه تاعي كاع، c'est là, c'est الخدمة كاع من تكون juste une idée, une feuille blanche، من بعد تخرج تتماتيرياليزي idée تولي من بعد حاجة ملموسه. تليفريها من بعد le public، من بعد تشوف le retour تاع le public، toute هذيك l'énergie positive، داك l'amour en retour، c'est ça. هذاك هو الشيء اللي علاه راه يعيش ال compositeur ولا l'artiste. Exactement. Très bien. Donc il y a l'album de Father Vex. D'accord. Et je prends beaucoup de plaisir à le faire. Très bien. Très bien. Je tiens à préciser. Très bien. راني نخدم في ال morceau تاع actuel تاع ياسمين عماري. ياسمين عماري. Oui, elle fait souvent ses enregistrements, des fois elle fait des maquettes وكاع. Parce que راهي signée في Elle est signée, ouais, avec un label. Ouais. Donc et là on prépare un morceau رايح صوالح فيهم شويه صوالح تاع التراث، pour en revenir à ريقل. صوالح تاع قمبري، فيه معلم حبيب تاع كانو تاع بلاطو. Oui. صحاب الناس اللي تعرف الديوان قناوه وكاع، كي تقول لهم معلم حبيب كانو، donc c'est un nom connu داير. Donc il nous a fait تاني l'honneur، جا لعب لنا قمبري، et c'est ça تاني la magie و l'esprit تاع le studio الخدمه. سيد جا غير باش يحط لنا ligne تاع قمبري. تكلمت في تكلمت في، زاد لنا vocal، زاد لنا قراقيب. البارح كنا نخدموا، كان خدمنا خاص طنبول هنايا، جاب الطبل تاعه، لعبنا découvert ياسمين، elle connaissait pas. Donc c'est هذاك le contact. C'est un lieu de rencontre aussi. Exactement, c'est vraiment, c'est ça le charme في اللقطه كيما هكا. C'est quand tu amènes un artiste، قال انت تعرف هذا، تعرف هذا، وهما ما يتعارفوش، تلاقي بيناتهم يخدموا حاجه، تخرج حاجه شابه، تلقى روحك في الوسط قاعد تقول j'ai fait partie de cette aventure، بالك كنت انا السبه. ايه، شغل راك تلعب الدور تاع chef d'orchestre. راك تلاقي الناس وتلاقي les créativités في رحبه، راهم يدون quelque chose de nouveau. D'accord. Donc هذا، donc كاين بزاف ناس راهم يجوا عندك، on a compris. Bon. Y a ثاني، bon، كما قلت لك فاكس، ياسمين، ريد لاليرت، شكون ثاني؟ Il y a un artiste تاني، il est pas mal, il est en train de préparer quelque chose. Bon là, il vise شويه ال mainstream, il s'appelle Gamo. عجبتني خدمتها بزاف، même si راه يخدم صوالح en français وكاع. نتاحو Gamo. C'est حاجه شابه حلاوه. C'est quel style de musique? C'est la tendance actuelle، صوالح la Soolking، صوالح Ah d'accord, ça reste dans l'urbain latino, ouais, mais ça reste dans le chant، صوالح شابين. Très bien. شكون ثاني؟ Y a TSK يوبي. Y a morceau ثاني bientôt راه جاي تاع ماري. Donc راهم يجوك des rappeurs من hors ولايه. واه لا، les rappeurs. En plus دروك راكم تبعتوا les C'est الانترنت دروك راهي مدبره راسها، راك فاهم، genre maintenant. وحاجه شابه تاني، c'est que y a des personnes شغل ما بقاتش كيما بكري، فهموا باللي il faut qu'on se donne la force. ما بقاش هذيك اللقطه تاع régionalisme كيما كانت بكري في les années 90، début des années 2000. كل واحد في قنته. تاع كل واحد في قنته، حنا ouest وانت هذاك centre، وحنا نتوما تاع l'est، وهنا حنا طاغيين، حنا fort عليكم من هذه. Certes, pour la compétition، باش la culture تطلع مليحه، c'est une bonne chose, mais كي تدخل في صوالح اخرين تاع انتوما، oui حنايا من هذه، تفاوت المجال الفني. Exactement. Ce qui fait دروك حاجه مليحه avec internet، c'est que ولاو يبارطاجو، هذا يبارطاجي صوالح تاع هذا، هذا اللي déjà عنده شويه اسم يبارطاجي تاع واحد بدا يبان، ils se donnent شويه de la force، راك فاهم. انا يوبي par exemple jamais هضرت معاه، نهار اللي جا directement le studio، كي ريحنا سيد تحسن نهضر نعرفها ça fait 10 ans. TSK جابه لي نوار اللي يخدم les clips، فرحات نوار، que je le salue aussi. نهار اللي جابها لي، je connaissais pas انا TSK، قال لي رجع عندي واحد حبيبي بدا يعمر morceau منا، دخلنا السيد كي بدا يعمر، درت ديك اللقطه تاع ah oui، السيد كان خازن. C'est bien. Tu vois، هذه هي. C'est les découvertes. Des découvertes شابين. انا les découvertes شابين كي نشوف كيما هكا، je me sens obligé de m'impliquer، راك فاهم، نحس روحي بلي هذا ال morceau شغل تاعي، parce que نشوف le potentiel. بالك des fois l'artiste ما يكونش داير confiance في روحه، mais كي نشوف هذاك le potentiel اللي يكون فيه، ما نبغيش نقعد ساكت ولا تاع واه لا مليحه صافي. واه تاع باغي تزيد، واه تاع liquider، ما عنديش تاع liquider، راك فاهم. C'est كي نشوف حاجه vraiment شابه عندها. راه عندك الحد، راه عندك الحد تخدم زعما des projets vraiment؟ لا، الحمد لله. عاجبينك personnellement déjà نتايا؟ الحمد لله زعما. Mais est-ce que كاين حاجه، هضرت لنا على الالبوم تاع فاكس، على quelques autres وكاع، est-ce que كاين حاجه زعما كيما يقول لك راك متشوق عليها، projet تخدم عليه؟ Peut-être ما تقدرش تقول لنا، ما على باليش، mais est-ce que si. حاجه متشوق عليها زعما تاع vraiment ça va peut-être apporter quelque chose de nouveau، ولا tout simplement حاجه متشوق عليها؟ Je crois que je vais parler d'un projet que j'ai en tête depuis un petit moment déjà. اللي هو شغل c'est غادي تروح كيما اللي قلت لك الاولى في ال positive vibe، في l'énergie positive. شغل راني باغي نخدم avec tous les artistes que j'ai eu à faire في حياتي، راك فاهم؟ واه، كاع اللي تلاقيتهم الزمان. ياسمين، ساده، الراد، avec qui j'ai un feeling artistique et humain. شغل هذا le point شغل important بزاف، راك فاهم؟ C'est le cercle familial تقدر تقول كاع. Pas spécialement، قادر يكون زعما une personne عرفتها غير السيمانة اللي فاتت واللي عجبتني خدمتها، بصح شاف السيد كي ريحت معاه، قصرت معاه، y a eu هذاك le feeling humain. اسمح لي، هنا نهضروا على projet تاعك. واه. انا نهضروا على projet تاعك. Donc هادو Donc راك t'annoncer les projets زعما شغل D and Friends. D and Friends. Déjà هاد c'est drôle que جبت لي هذا الاسم هذا. Eh oui, bien sûr. راني عاد نحوس على الاسم. ضربوا شوفوا الفيلم Retour vers le futur، تلقوني خازن من واحد الديكور. انا غادي بالك je sais pas، peut-être c'est confidentiel، mais انا غادي parce que j'ai eu la chance de زربع زربع. زربع. De trucs, c'est que tu as un très très bon titre avec Fares Loun. Exactement. Et ça, c'est le premier. Déjà, منه اللي جاتني l'idée. Parce que justement, علاه قلت لك feeling وكاع. Donc راك داز déjà كاين صوالح راهم مديورين. بديت ولا بديت، كاين واحد راه fini، كاين بزاف جماعه، قلت لك كاين فاكس، ياسمين، مراد اوديا، ريد بوس، لون، اكلاين، شغل كاع اللي غادي، TSK، يوبي، كاع، الياس. Oui. Ça peut être des rappeurs, des chanteurs, un groupe. راك فاهم؟ Ça va être multifacette. Multifacette. C'est à ton image. C'est à mon image et c'est des trucs تاني. C'est soit que des trucs اللي نميتريزيهم، soit là تاع côté hip-hop, rap وكاع. J'ai toujours été, j'ai baigné dans le domaine, ça c'est des trucs اللي راني نميتريزيهم. ماذا بيا نولي نروح في les univers تاع les autres artistes اللي مازال ما ديكوفريتهم. شغل نتميلونجا معاهم parce que ça va donner quelque chose ليه إليا تاني، راك فاهم؟ Une date prévue ولا؟ Non, pour le moment لا، راني نخدم. Projet راه محلول وصاي. راه محلول وصاي. D'accord, ok. Donc peut-être غادي نولي، c'est pas vraiment un projet اللي غادي يكون ملموم في حاجه، mais قال تيتري وجديد كليبا تبالونسا. ما عندهاش شغل يبدا ب track 1 ويكمل ب track 15. يبدا ب track 1 à l'infini. مادامني راني نخدم، مادامني je fais des rencontres، مادامني تسمى tu vas partir sur plutôt des singles. Des singles à l'infini، راك فاهم؟ انا بانت لي ال public تاع الراب واللي يبغوا الموسيقى en général، بانت لي خصهم حاجة كيما هكا من عندي، parce que كاين بزاف اللي sont fans de toi en tant que compositeur ولا en tant que rappeur. بزاف نشوف الانستغرام تاعك، بزاف يسقسوك كيفاش نقدر نولي producteur، beatmaker، نوصل له كاع. بانت لي راه جاوبكم، تاع الطريق طويلة باش توصل. الطريق تاع وليد déjà مازال راهي لقدام طويله، mais باش وصل وين هو راه اليوم déjà الطريق كانت طويله. Donc voilà، كيما قال لكم في البداية تاع الحصه، sacrifices et cetera. Donc نتوقعوا باش la bonne nouvelle تاع الحصة رقم 13 مع الضيف تاعنا دي، نتوقعوا un projet اللي غادي يبدا peut-être من la fin de l'année، début de l'année prochaine، قبل ما و feeling تاع المهم ال départ، وانتاج ال départ. Départ، au fait le départ، الحاجة اللي راهي غابنتنا كيما beaucoup d'artistes، c'est le confinement، le Covid، الدعوة كي راهي مبلعه. كيما دروك ال morceau تاع اللون راه في عام وشي اللي راه واجد. Genre fini نيشان، mixé، masterisé، قاضي ماضي. خصكم الكليب. شغل le morceau tellement راه عاجبني وراه عاجب كاع اللي راني سامعه له، راه عاجبه، ce serait dommage ديرة غير كيما هكا، il faut le visuel. راك تعرف دروك la consommation تاع الموسيقى تبدلت. وبالعلم اللون ما راهش disponible. J'ai trouvé la solution، même si ما راهش هنا، راه il est au Maroc désormais. D'accord، نحيو فارس لون. Mais justement نحييه، je le salue، نموت عليه. فارس. عجبني خدمته بزاف، autant déjà autant qu'humain، autant qu'artiste. الله يبارك، الله يبارك. Big up. Donc même كيما هكا لقيت la solution pour تاع le scénar تاع le clip وكاع، mais دروك التبلاع pour le faire وكاع c'est très difficile. Déjà de trouver l'équipe اللي تقد déplacer معاك، parce que صوالح شغل اللي que j'ai en tête، le scénario que j'ai en tête demander لك 3 4 jours de تاع déplacement، فيهم des acteurs تاع فيها logistique. فيها logistique، فيها logistique ماشي كبيره، mais فيها logistique. ايوا، نتمنى ان شاء الله يبدا هذا كيما le coup de starter هذا، ال départ هذا يبدا تاع ال projet تاع وليد sur le long terme avec كاع les friends واللي عنده اللي عندها علاقة و feeling معاهم ان شاء الله. Donc c'était l'annonce تاع هذه la rubrique. حكي لنا، je sais pas الا عندك تدخل فيكس قبل ما نفوتوا الركن. انا au fait j'aimerais bien que هذا le projet يخرج le plus vite possible parce que. انا ce que je الحاجه اللي نشوفها بلي راهي ناقصه شويه في le rap algérien, c'est il y a eu des projets, mais c'était vraiment très très rare, c'est que c'est des beatmakers ou des producteurs, d'accord, font l'initiative de faire ou des compilations ou des albums à la DJ Kay Slay, à la Funkmaster Flex بكري, à la Cut Killer بكري, etc. Ça nous manque هاد الصوالح. اي parce que généralement هما c'est نقطة التمركز تاع بزاف les artistes. Exactement. Alors que artiste ما يقدش يديرها forcément, beatmaker يجمع بزاف les artistes. Le point ثاني, c'est que شغل علاه ما راهيش ندير بزاف, parce que راهي c'est le rappeur اللي راه plus ماشي mis en avant, mais هو اللي راه يديسيدي بزاف. Par exemple, يجي يقول لك ندخل للاستوديو باين نعمر morceau, عندي single باين خدمه منا, يخمم لك في كل شيء, même s'il est en indépendant, يجيري صوالحه وحده وكاع, mais شغل هو l'initiative toujours تجي من عنده, راك فاهم؟ هو يدخل هو يقول لك باللي عندي morceau بين بصح وليد, غادي نقطعك وليد, بصح وليد انت كيما راك انا, parce que par exemple نتحي من هذا المنبر Easy F من بلعباس, j'ai eu grande discussion واحد العام مع على هذا ال sujet. انا je pense pas que انت en tant que D-Prod, que un rappeur اللي انت تدخل في هذا projet, qu'un rappeur ولا un artiste غادي يرفوزيك. اه لا, c'est sûr. انت si tu vas prendre l'initiative, قال انا باغي ندير 8 titres سيدي, 8 titres باغي نلم فيها des rappeurs sur différents trucs منا, je pense pas que واحد غادي يقول لك لا. مشكل. غادي كاع يجوا يكبوا عندك ويقولوا لك واه. Ça veut dire que je pense pas que هذه تاع l'initiative تجي من عند ال rappeur. لا, genre باش نقول لك بلي tellement ولاو هما اللي يخدموا في les projets تاعهم, قال عندي EP, عندي, pardon, عندي une mixtape, عندي البوم, شغل toujours l'initiative تجي من عنده والاخر غير يتبع معاه. يلقى لك شغل beatmaker ولا producteur تلقاه يتبع في la vision تاع du coup les beatmakers ولا les producteurs اللي قال لهم اللي يخمموا كيما راني نخمم انايا, faut vraiment qu'ils s'y mettent, راك فاهم؟ تاع قال علاه ماشي انا غادي ندير حاجه وهو يتبعني, parce que ولاو هذيك اللقطه تاع انا خدمت instru غادي نرسل tel rappeur, tel rappeur, انا ايوا يخدم عليه, لا خدم عليه OK, لا ما خدمش عليه هذا يخدم عليه الاخر. انا au fait انا, pardon, شغل يرسل له parce que الاخر عنده projet, بصح ما يديرش باللي تاع لا هذا c'est mon projet, انا غادي نعيط لك تخدم معايا انت. C'est une manière de travailler. Exactement. انا au fait j'ai rebondi على الهضره تاع اللي قلتها تاع comme quoi le beatmaker ولا bon le DJ avant, il n'est plus mis, ما راش الاول في الساحه كيما كان بكري. انا je pense c'est le moment باش ال beatmaker يفرض روحه. هذه هي. تاع يفرض روحه. Moi, je sais pas, c'est par nostalgie بالك راني نهضر, mais انا je lance un appel aux كاع les beatmakers que يروحوا في هاد les projets. نيشان, ما يقعدوش غير في beatmaking ثاني. واحد شغل un beatmaker على بالي باللي عنده عريمه سيدي سيدي غير 15 instru, يقد يعيط ل des rappeurs, قال voilà انت نبعث لك instru posée, انت نبعث, شغل هو يدير الالبوم تاعه. شوف, قادر تكون une monnaie d'échange, c'est-à-dire parce que نعرف انا les rappeurs, الحكايه ال relation اللي كاينه بين ال rappeur وال beatmaker, عطيني instru منا والخلاص كاش نهار. قليل les beatmakers اللي يخلصوا, à part كي يخدموا مع des artistes qui ont un statut vraiment d'artiste. Mais c'est très important ce que tu as dit. Donc ouais, bien sûr. Les beatmakers ما يخدموش باطل من يكون عندكم ماشي تهلاو, mais يعطوهم حق عرقهم. Donc justement, vu que كاين بزاف ال free تاع هاك و posé وساهل ومنا, donc ندير لك هذيك هضره قديمه تاع ندير لك la pub, قادر تكون عفسه واحده اخرى, c'est-à-dire que OK, نعطيك instru posé عليها ال projet تاعك, بصح نفرض عليك تبوزي لي ثاني على ال instru تاعي pour mon projet. تبادل المنفعه. تبادل, هذه هي تبادل المنفعه, c'est-à-dire ال rappeur راه يخدم في projet تاعو, beatmaker à côté راه يعمر في des morceaux pour son projet. Gagnant gagnant. Gagnant, ايوا يطلق ايوا ومن بعد voilà عنده كيما قال لك. ال point ثاني اللي قالها دروك فيكس في التالي, c'est que انا personnellement j'ai eu affaire à ça, راك فاهم؟ تاع اللقطه تاع هذيك تاع خلاص ما خلاص. انا وليت نقول لهم حاجه, parce que جات ديك اللقطه خطره واحد هضر معايا, قال لي شافني بوستيت story مع واحد ال rappeur, قال لي, وهو كان déjà هضر معايا, قلت له tant. ايا من بعد كي شافني بوستيت story مع واحد ال rappeur, ما نقعد نقول اسمه, قال لي بيسقسي, قال لي هذا خدمت له كيما خدمت لي انا بال prix ولا خدمت له باطل؟ Ce qui fait هنايا شغل جبت بيني بين روحي خممت. عليها من بعد وليت ن imposer واحد اللقطه. ما ت imposer ش عليا نتايا، انا لا نخدم بالدراهم ou pas، parce que انا انسان حر في روحي. Bien sûr. ما ت imposer ش عليا، نبغي نخدم معاك نتايا باطل، نبغي نخدم مع هذا ب 200 mille، نبغي نخدم هذا مع 100 مليون. كاين واحد اخر يبان لك يسمع هكا يضحك يقول لك c'est une façon de parler. نيشان نيشان، واه. شو لما يليق لكش نتايا تجي ت imposer عليا؟ شغل انت راك تتصرف في المشاريع. Exactement، تقعد عندي انا قادر انت تجيني من الباب تاع خصني prod، شحال راك تخدم؟ انا نسمع خدمتك تعجبني نقول لك هاك الله يربح باطل، عجبتني خدمتك. شوله قعدت عندي انا. Exactement. ما جيت لعبتها لي تاع تلوحي sport، راك فاهم هذيك تاع اللقطة تاع اي بصح شباب هذا يلصق عليه غاير ال vocal تاعي، انا بالك فاهم هذه هي تاع يجيك اروح لي عريان نكسيك، انا تعجبني هذه. اروح لي من الباب الواسع. كاينه كاينه. وخليها عندي انايا، parce que شغل الا انت un artiste انا تاني شوية un artiste نتفاهموا، راك فاهم. Ça veut dire غادي Si on a les mêmes valeurs. Exactement. T'auras même pas à me le demander. يا شوف، كاين واحد الحاجه، déjà si dès le départ انت باغي تخدم مع un beatmaker و déjà كان عندك نيه ناقصه وراك طلع حسابات باش تخدم معاه، c'est sûr que le résultat il va être pourri quelque part. Exactement. Parce que يا غادي ال beat غادي تبان، غادي تبان. يا غادي ينكد parce que يتخارى يخدم فوق قلبه، يا الاخر ماتش يحس روحه à l'aise وما ي poser ش كيما راه باغي هو. ال résultat من بعد يبان. اه voilà، donc اللهم تخدم مع ال beatmaker que tu kiffes، d'accord؟ Donc il faut travailler avec les personnes que vous aimez باش يكون ال feeling شباب. Exactement. انا هذه هي اللي Feeling. Feeling، voilà. الله يعطيكم الصحة فاد فيكس ودي الضيف تاعنا اليوم. اليوم زعما غير الكاميرات والوقت وكاع، بصح مداري حنا on a la chance، parce que je considère que c'est une chance، هذا حظ باش نكونوا حنا vraiment صحاب في الحياة مع وليد، والقصرات تاعنا hors كاميرات كيما هكا بصح طوال بزاف. Donc اليوم رانا في الحصة تاع واشيا وغادي نختصروها شويه، وان شاء الله يكون عندنا حظ نهضروا عليها في حصة واحدة اخرى مع وليد qui a beaucoup de choses à dire et beaucoup d'expériences à partager. الله يعطيك الصحة pour cet échange في حكي لنا، c'était un plaisir. يعطيكم الصحة، vous m'avez donné l'opportunité باش نهضروا نقصروا، vu que on n'a pas trop l'occasion. Déjà, l'émission, j'aime beaucoup parce que justement, elle donne vraiment la parole. Merci. Pas qu'aux rappeurs, mais ouais. Les invités, اللي راهم يجوا, ils ont quelque chose à dire. Je suis pas le seul. Exactement. كل واحد عنده كما قال DJ Snake background. Background. كل واحد عنده background تاعك، فاهم؟ انا عندي que ce soit نتايا في ta vie artistique، فيكس، les personnes اللي فاتوا من قبلي، كل واحد عنده l'expérience تاعه، les bonnes et les mauvaises. Bien sûr. راك فاهم. La vie est Donc, faite de bonnes et de mauvaises. Non, mais je trouve vraiment ça magnifique de donner la parole aux artistes, que ce soit les anciens ou les rappeurs confirmés ولا اللي راهم طالعين، la nouvelle génération. Donc c'est vraiment une bonne chose. Merci à vous. هذا الله يعطيك الصحة، هذا هو الشيء اللي انا نسيو ونديروه في حصة واشياء. الله يعطيك الصحة، ونفوتو tout de suite الركن واحد آخر وين غادي نتيستو شوية الثقافة الهيب هوبولوجية تاع l'invité تاعنا دي. هيا jingle.